sambia maram nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini ko, Pak. Ibo tiap mandanga. Kalau tadanga dek apak bunyi tu puyuah, tu tando puyuah jantan tu, jan apak gaduah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Bapak-bapak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Lai sehat se ibu-ibu, apak-apak? Tapi nanti mati juo. Bara nan ka sehat awak, mati juo nanti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Ikhlas, Desa Sungai Besar. Yang saya dengar tadi ada satu lagi, Sungai Besar Hilir. Kecamatan Pucuak Rantau, Kabupaten Kuantan Singingi, Provinsi Riau, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kan ndak ado lo urang Kuantan Singingi ko mintak merdeka sorang. Tetap dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia yang disingkat dengan NKRI. Yang kita hormati seluruh Bapak Kepala Desa sekecamatan kita ini yang kita muliakan. Karena beliau yang didahulukan salangkah, yang ditinggikan saranting, dipilih oleh rakyatnya. Kalau di Sumatera Barat, Pak, kan wali nagari. Itu dipilih oleh rakyatnya. Di sini begitu juga. Lain ndak main sogok. Baitu tanyo Pak Ustaz, tapi itu. Urang manarimo sogok jo manyogok ko ndak badoso doh, Pak. Ndak ado dosonyo doh. Cuma kecek Nabi, ar-rasyi, iya kan? Wal murtasyi finnar. Urang nan manyogok jo nan manarimo sogok masuak narako. Doso ndak ado doh. Cuma baitu mati masuak narako. Jadi, seluruh pejabat kini banyak mudo-mudo. Pernah ambo tanyo ka kawan ambo, wali nagari mudo, camat mudo, kepalo desa mudo, kepalo dinas mudo, anggota DPR mudo je. Awak nan lah gaek, Pak Ustaz, nyo samudo awak sari lo tu nyo je. Jadi, kito sadar lah gaek ko, nampaknyo urang sadonyo nan alun gaek mudo. Kemudian nan kami hormati bapak-bapak tokoh adat dan tokoh masyarakat. yang memimpin anak kamanakan kita di kampung ini. Kalau di rumah kito, di rumah bini, itu mamimpin anak. Di rumah dunsanak mamimpin kamanakan. Kalau di mudiak, ado pantunnyo di urang. Kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokkan, dibao urang ka Suruaso, tanamlah siriah jo gagangnyo. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Urang kampuang dipatinggangkan, tinggang sarato jo adatnyo, tinggang sarato jo raso-rasonyo. Pak, anak dipangku bisa ndak jatuah? Bisa? Bisa. Ah, jadi tagok kamanakan dibimbiang lai. Dibimbiang tu kamanakan bajalan samo jo awak. Kalau anak dipangku bisa jatuah, kamanakan dibimbiang. Artinya apa di sana? Kita jangan membeda-bedakan anak dan kamanakan. Nah, urang kampuang, Pak, dipatinggangkan. Kalau ado bantuan-bantuan desa, Pak Desa, jan dilapia dek awak, bagi untuak urang nagari. Di mudiak lah banyak wali nagari masuak pinjaro, Pak. Iya kan? Pitih nan 1,5 miliar tu hanyo bao babini ciek lai. Ya. Ai ko nan salah. Kiko kito doaan kapalo desa awak siko bajalan luruih, bakato bana. Mudah-mudahan salamat nanti sampai saabih tugas. Kalau di mudiak kini, Pak, wali nagari itu 9 tahun, Pak. 9 tahun periode kini ko. Siko lapan. Wah, lapan ya kan? Lapan. Tapi kalau umuanyo ndak sampai, bisa so dalam dinas mati. Ya kan? Ah, jadi awak sabananyo siap-siaplah kito mempersiapkan bekal untuk mati. Jadi setelah kita bersyukur kepada Allah, kita berselawat kepada Nabi, maka kita melaksanakan tugas dengan sebaik-baik. Karena setiap orang, kalau ado kawannyo maningga, Pak, ha, nyo buek status di HP, "Semoga husnul khatimah." Yo. Tapi kalau inyo maliang sajo, bisa husnul khatimah? Indak bisa, Pak. Semoga kawan ambo nan maliang ko su'ul khatimah. Ya kan? Itu doa. Jadi, ndak bisa sadonyo urang husnul khatimah. Kemudian, nan kami hormati setiap niniak mamak kapalo suku, nan baurek baaka tunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Bundo kanduang lipapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, urang nan arif bijaksano, tahu di paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok. Dek santiang ibu-ibu bundo ko batinggang, satitiak santan di kuali, masak randang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang barehnyo tanak, kanyanglah urang se-Kabupaten Singingi ko. Mudah-mudahan bundo kanduang sehat badan, taat beribadah, indak lalok mandanga kaji, tetap ikuti pengajian sampai selesai. Ibu bapak yang terhormat, saya hari ini ingin bercerita apa persiapan kita untuk menyambut Ramadan. Kemarin saya lihat bapak-bapak dan ibu-ibu di, apa namanya, Obangko. Setelah siap pengajian ini, apa kata panitia kepada jemaah? "Bapak-bapak, ibu-ibu, jangan pulang dulu. Kami akan membagikan kupon." "Kupon apa itu, Pak?" "Untuk mengambil daging." Jadi, ado urang kayo basadakah kobau, jawi, atau didabiah. Dibagi dagiangnyo untuak masyarakat Islam, untuak samba partamo babuko di bulan Ramadan. Jadi, kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, ada yang diistimewakan makanan untuk berbuka di bulan Ramadan. Kalau kita lihat Al-Quran dan Sunnah, ndak ada apa. Kalau gadang lo biaya babuko awak bulan puaso dari hari biaso ko, itu para jamaah ndak mengendalikan nafsu awak. Iya kan? Gadang lo biaya untuak makan bulan puaso lai, babuko dari hari biaso, atau alun sempurno puaso awak. Jadi puasa itu nampaknya yang diminta biaya makan ini semakin irit, bukan bertambah. Iya kan? Dan setelah waktu berbuka itu masuk, kita berbuka sedikit, makan kurma, minum air putih, setelah itu salat maghrib. Masih ada orang Islam, Pak, kutiko lah babuko lansuang manambuah nasi. Ado lo nan lawak je lai, baitu tabuah babunyi nyo nak minum no, iko sakali ya. Jo rokok nyo babuko. Ado jo tu. Iya kan? Ado urang dek lah makan tu partamo, begitu masuk waktu berbuka, lansuang makan. Iya kan? Sudah tu nyo makan lo kolak tu, sudah minum lo teh susu. Alah itu sajo. Ndak sabayang pun. Beko sajo. Barek paruik den. Ini orang bukan berpuasa namanya. Puasa tu pengendalian diri. Jadi berbuka sedikit, kita berwuduk, kemudian salat. Kalau dapat lagi, jangan makan, pai tarawih. Sehingga awak lincah kutiko salat. Awak lah kuok-kuok. Kalau banyak makan babuko tu, Pak, tibo di musajik, "Allahu Akbar," kecek imam. Kuok panjang. Karena paruik terlalu kanyang. Jadi pengendalian. Itu yang akan kita betulkan. Perubahan-perubahan kepada yang baik itulah orang yang menang di dalam beribadah. Jadi, ndak paralu awak manyadiokan bantai, ndak paralu awak manyadiokan makanan nan iko-iko. Baa nan biaso itu sajo. Jangan sampai besar biaya di bulan Ramadan itu daripada hari yang lain. Yang akan diperbesar apa? Sadakah. Kami ndak musim sawit kini, Pak Ustaz. Kemudian sawit kami lah gaek, lah bapunahan baliak, datang, baru kami tanam. Itu mungkin 4 tahun, 5 tahun panen baliak. Jadi kami indak banyak pitih. Baa kami ka basadakah? Amuah ndak ibu-ibu ambo tunjuakan? Iya kan? Ibu bali Aqua galeh ko agak sakotak. Satangah jam lai ari ka babuko, latakan di musajik. Iya kan? Di ateh meja di lua tu. Tu dibali pisang rabah agak sasikek. Pisang rabah tu lai manih, Ustaz. Lai kalau diparam. Iya kan? Latakan ateh meja. Kan ado di pasa kini, urang manjua korma tigo-tigo butir, lah lansuang pakai bungkuih jo palastik. Ah, latakan di ateh meja. Urang masuak ka dalam, waktu berbuka masuk, nyo sudah beruduk, ya kan? Nyo makan pembukaan nan dilatakan tadi. Tapi kami ndak aia kotak kami latakan, Ustaz, aia dicerek, tapi ndak bagulo, ndak baa doh, agiah se garam. Saketek. Untuak a garam tu, Pak Ustaz? Garam tu antibiotik. Pi jan banyak bana, ndak bisa nyo minum dek urang ko, asin. Saketek sajo. Ah, begitu caranya amal-amal Ramadan itu. Bukan sadakah uang saja. Ya kan? Kemudian bagi yang banyak uang, yang berlebih rezeki dari Allah, Antarkan nasi samba sagalonyo ka panti asuhan. Babuko awak samo jo anak yatim. Jadi, itu amal-amal menambah amal Ramadan yang berpuasanya wajib. Untuk apa amal-amal sunat itu, Pak Ustaz? Nanti, Pak, awak dek ndak Nabi, ado doso awak. Setelah dinaiak mizan, naiak timbangan, ditimbang doso jo pahalo awak dek Allah. Kironyo barek doso. Kalau barek doso tu, itunyo, Pak, nan kida. Kalau itunyo barek pahalo. Ado awak baitu lah. Itulah cameh awak. Ah, kecek Allah ka malaikat nan mancatat doso jo pahalo tu, tolong caliak amalan sunatnyo. Dicaliak dek malaikat, kiro banyak amalan sunat apak. Partamo, sabalunnyo ka kobun, ndak nyo tinggaan doh salat duha. Salat duha tu kan lah bisa jam 7 kurang. Iya kan? Ah, sabalunnyo pai ka kobun, hanyo lah salat duha duo rakaat. Sabalunnyo ka toko, nyo lah salat duha duo rakaat. Sabalunnyo ka kantua Pak Desa, nyo lah salat duha duo rakaat. Salat duha itu, Pak, untuk kebutuhan kita. Apa? Untuk Allah membukakan pintu rezeki. Itu kita. Atau malamnyo caliak lo dek malaikat, apak ko banyak salat tahajud. Kemudian kalau ragunyo tentang pekerjaan, nyo salat istikharah. Kana-kana dosonyo sajak mudo, nyo salat sunat taubat. Ado hajatnyo nan alun nyo tapanuahi, nyo bae salat sunat hajat. Nyo caliak dek malaikat, kiro apak ko taruih puaso Senin Kamih. Tiok ari Jumaik, ado Jumaik berkah, banyak pulo inyo manyadiokan Supermi untuak anak-anak yatim. Ah, dinaiakan amalan sunatnyo tu ka timbangan, akhianyo barek sabalah kanan, dan dia masuk surga. Jadi, jangan kita, para jemaah, ibu-ibu, bapak-bapak, meninggalkan yang sunat. Kalau bapak ibu salat wajib, sudah assalamualaikum tu zikirlah. Zikir. Assalamualaikum, assalamualaikum tu pai sajo. Banyak tingga nan sunat. Indak ado zikir tu barikuik, Pak. Iko sajo dibaco, ah. Tu mambarekan timbangan pahalo nanti. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Sambia duduak mandanga kaji ko bisa ajo mah, Pak. Daripado lalok. Subhanallahi wa bihamdihi. Sadang dalam ati sajo. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Bacaannya enteng, tapi akan memberatkan timbangan di akhirat nanti. Timbangan kebaikan. Iya kan? Ah, di bulan Ramadan ini kita latih kembali. Karena bulan Ramadan akar katanya rimadun. Iya kan? Artinya apa? Bulan-bulan yang disediakan oleh Allah untuk membakar dosa kita setahun yang lalu. Bapak Ibu, ado seorang anak yang pintar sekolah, dibiayai oleh PT Semen Padang kuliah ke Madinah. Karena otaknya memang pintar. Jadi ketika saya berhaji, ya kan, dijapuiklah kami dek anak tu nan inyo lah babini, nyo lah karajo sinan, jadi dosen. Dijapuik kami ka rumahnyo, nyo jamu makan. Ya kan? Indak ado nampak bininyo doh, Pak. Nan manganang nasi, nan manganang samba nyo. Kenapa? Jadi perempuan tidak boleh melihatkan wajah kepada orang lain di rumah tangga tu. Ajo itu peraturan Islam. Ya kan? Peraturan itu alun jalan Islam di Islam Indonesia, Pak. Alun jalan. Iya kan? Alun jalan. Ah, kenapa istrimu tidak kelihatan? Ya, begitulah ajaran Islam, Buya. Ndak boleh istri kami bertamu jo laki-laki lain. Ado awak kini baitu lo, Pak. Kalau pai batamu ka rumah kawan, ndak ado kawan tu di rumah, jan masuak juo ka rumah bininyo. Ini tadanga, Pak, tu. Kalau ndak ado kawan nan ditamui tu, labiah rancak awak babaliak pulang. Iya kan? Sabagian urang ndak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uda ndak di rumah doh, Pak?" "Ah, ko kesempatan dek ambo mangganggu bini ko, Pak." Ah, ini Bapak. Ko sabagian panyakik. Ya. Kalau ada kejadian-kejadian seperti itu, bagi kita yang hadir di masjid ini, minta ampunlah ka Allah sabalun puaso tibo. Di bulan puaso, tingkatkan istighfar. Kalau dapat, ada lagi namanya Sayyidul Istighfar. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Baa mangko laki-laki tertarik mancaliak aurat padusi? Ya kan? Tu pertanyaan kan? Padusi namonyo nan partamo sia? Hawa. Itu namonyo. Sabuik sampai kini, hawa nafsu. Hawa itu membangkitkan nafsu. Iya kan? Ado Adam nafsu? Ndak ada, Pak. Yang ada itu sejak dulu hawa nafsu. Hawa bapantang kalintasan. Kalau ndak amuahnyo kalintasan, nafsu bapantang karandahan. Dunia nampak rancak di muko, setan mandorong di balakang. Itu akan jalan sampai kita meninggal. Dunia batambah rancak atau tambah buruak? Tambah rancak. Kini di HP, Pak, nyo kalua urang foto-foto lamo. Padang tahun 1500, baa bantuaknyo. Iya kan? Jakarta tahun 1500, ado foto lamo itu urang, Pak, tapi ndak bawarna. Ado di Facebook tu, caliaklah. Ha, Jakarta kini baa bantuaknyo. Makkah tahun 1800, itu bapak-bapak alun ado musajiknyo, ciek Ka'bah tu. Sambayang urang di pelataran tanah. Jadi dunia ini semakin lama, semakin menggoda hati kita. Pak, di ambo ado foto di rumah ambo kini, oto Kijang nan kalua tahun 82. Tu anak ambo di Jakarta mamoto, tu oto Kijang nan kalua tahun 84. Ah, batuka lah bantuaknyo lai, Pak. Sudah tu oto Kijang nan kalua tahun 86. Sampai kini, ya kan, barubah-rubah potongan tu. Nyo bali ndak di urang sadonyo? Iyo, urang nan lah baoto Kijang tahun 82, nyo ingin manuka jo Innova Reborn tahun terakhir. Iya kan? Ah, begitu dunia itu. Dunia itu. Kijang tu den tahu apo kapanjangnyo? Lai. Kerja sama Indonesia dan Jepang. Sababnyo tahu Indonesia ko konsumtif. Iya kan? Konsumtif. Caliaklah Honda tu, ah. Kalau urang nan tak konsumtif, ah, sampai kini nyo rawat jo CB 100. Itu ndak ado nan plastik tu doh, Pak. Pelat nah. Umur Honda nan rancak-rancak kini ko, ah, plastik sado mah. Asa balago cair. Iya kan? Jadi baitu juo barumah tanggo, Pak. Misalnyo bini Apak diumpamoan Kijang tahun 82. Ndak usah Apak tuka jo Toyota Reborn. Kalau ado pelatnyo tu nan tabuak di las, tu dituka catnyo jo metalik, caliak olinyo, caliak aia radiatornyo. Lai tadanga dek Apak tu, kancang tu larinyo tu mah. Tapi oto ko ndak dirawat, lah itu sajonyo. Kalau manuka jo oto baru, bara biaya awak, Pak? Oto baru pajaknyo tambah ka? Cubo dapek babini gadih kini, Apak nan sagaek ambo, Pak. Tambah banyak kandaknyo tu, Pak. Nyo mah esok-esok ka awak, buek jo rumah ciek yo dah. Iya kan? Awak lah pensiun, babuek rumah lah. Iya kan? Aduh. Jadi rawat-rawat se lah kijang lamo ko ni. Jan manuka-nuka oto jo tentaro ni. Ya kan? Apa yang akan kita perbanyak di bulan Ramadan ini bukan pabukoan nan paliang lamak, bukan kandaraan nan rancak, tapi yang perlu dirawat. Kalau iman kita dirawat, Pak, samo jo pisau. Ado pisau buatan Singapura, ado pisau buatan Sungai Pua tu di kampuang ambo tu. Buatan Sungai Pua tu kan ndak rancak sarupo Singapura tu doh. Tapi diasah taruih tu. Tajamnyo, Pak, bisa untuak mancukur. Tapi pisau Singapura disisiakan se di dindiang, bakarek matonyo. Ajo itu jo iman awak. Jadi, Ramadan diciptakan oleh Allah untuk bukan berpuasa saja, untuk mengasah iman. Jan ado jo awak nan sibuk Ramadan ko mampatangka salat 11 jo 23, tu tak paralu dibahas tu. Ingin 11, silakan cari musala jo surau nan salat 11. Ingin 23, salatkan, salatlah 23, ya kan? Cari musala, musajik nan itu inyo. Ingin kito sujuik tilawah pagi hari Jumaik, cari musajik nan imamnyo pandai mambaco itu. Indak ingin awak sujuik sajadah panjang bana, ha, ya kan? Ayat nan nyo baco, apo iyo ka lantak baco ayat sajadah? Sebab semuanya itu, kaum muslimin, alah gunonyo salat 11 jo salat 23 dipatangkaan, nyo salat sunat tu. Ndak pai awak tarawih badoso, Pak. Kalau Jumaik, Pak, ndak pai badoso. Salat tarawih ndak badoso doh. Badomino sajo sajak sanjo sampai makan sahur. Ah, cuma pahalo kurang dek awak. Sabab urang badomino ko ambo caliak, Pak. Ambo lalu di Lubuak Jambi, malam hari tu, ado juo urang badomino. Kiro-kiro ado ndak urang badomino ko? Subhanallah. Subhanallah. Ndak ado. Nan banyak tu galak gadang-gadang. Ah, kemudian para jamaah, kalau manang, iko ndak malawan. Awak manang tadi. Bu, Pak, oh Pak, kalau badomino sampai tangah malam, umua 45, sia nan taniayo di rumah? Istri. Ha. Kalau bapacanyo jo laki-laki lain, beko apak jan berang. Apak tangah malam taruih naiak pukua 2, nyo lah lalok. Apak baru mangarapiak-ngarapiak gitu, nyo lah lalok. Jadi sudah salat Isya tu lalok lai. Kalau bulan puaso sudah salat tarawih, dibaco Al-Quran gak satu juz, gak satangah juz, tu lalok lai. Iya kan? Istri kita ini, Pak, yang masih muda, nan masih mudo tu di kampuang di Budiak, namonyo pinang sirah ikua. Apa namonyo? Pinang sirah ikua. Ah, itu nan lamak pangunyah siriah. Siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bagai tampak ari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. Jua nan lamak dikunyah jo pinang sirah ikua. Tapi kalau istri apak lah umua 75, atau tingga sajo. Baitu, mukonyo se lah co taruang bawok. Nyo ingin lalok jo cucunyo se lah tu. Apak lah umua 80, eh. Jadi anak-anak ambo nan umua 45, capeklah lalok malam, supayo istri awak tu tabayia nafkah batinnyo. Jan badomino jo. Padusi ko nyo dek pamalu sajo nyo, Pak. Nyo sangaik marindukan laki-laki tu capek lalok lakinyo tu. Padusi tu banyak jo bahaso isyarat se. Sabab kok jo muncuang malunyo. Cari sajo dapek ayam jantan, kalau nyo kanai ati ka ayam batino, ayam batino nan mangaja atau nan jantan? Tu ayam tu, ah. Nan ma nan mangaja? Nampak ayam batino cotok-cotok, sinan nyo kaja dek ayam jantan. Ku, ku, ku. Ndak ado ayam batino nan manggareseh dulu doh. Nan panggareseh tu ayam jantan. Nampak dinyo ayam batino tu, nyo dakek-i. Cir. Cir. Tu dapek jaguang je, jaguang nyo imbau tu. Kok, kok, kok. Ayam batino baru tarayu. Iya kan? Ndak barapo kan tapak buah tu, nyo lah kawin dah. Akhirnyo batalua. Karena tidak sempurna pengurusan yang seperti itu. Lai sayang ayam jantan tu salamonyo ka ayam batino? Ndak, Pak. Pabilo abih sayangnyo? Kutiko bininyo ko lah maram. Buliah Apak caliak tu, bia di Muara Lembu, bia di Gunuang Toar, bia di Desa Pantai, bia di Sungai Besar, ayam jantan tu samo saparangai. Kalau lah maram bininyo, ndak nyo caliak-caliak tu. Tak ado maantaan makanan. Sampai bininyo manateh, ndak batanyo. Abih ko lah manateh talua, lah baraja anak ko mangakeh. Batanyo nyo ka amanyo, "Ma, urang pakai apa, Ma? Awak maapa awak?" "Itulah nak, apang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua," cek. Abah suruah suaminyo ko di antaro sawah, Sungai Besar jo Timpeh, di tapi jalan. "Da, Uda, Da." "Iyo." "Lai sehat se, Uda?" "Lai. Ambo ndak pandandam doh, Da. Walaupun Uda ndak pulang-pulang, salamo ambo maram, ambo tatap cinta ka Uda. Da, 20 ikua anak awak kalua dari talua, Da. Gagah-gagah sarupo Uda sadonyo. Pulanglah Uda baliak yo, samo kito carian anak ko baduo." Lai namo ayam jantan ko? Indak, nyo bae pantun rabab pasisia. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lah. Yo kurang aja. Atu mangko ayam jantan ko tiok ari rayo nyo dabiah urang, Pak. Nyo gilo babini se. Bini lamo ting, kalau ado parangai apak co itu, ubah lah lai. Taniayo anak awak dinyo, ibo wak istri sorang mancarian. Bu, itu untuak sia ambo sampaian tu? Untuak apak-apak kan? Ah, kini ibu-ibu lai. Bu, lai tahu ibu buruang puyuah? Ado ndak di kobun sawik? Ado. Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Atu nan lah manyimak di YouTube tu. Jadi jari puyuah tu tigo nyo, Bu. Itu mangko inyo ndak mambuek sarang di ateh batang kayu, walaupun nyo pandai tabang. Iyo kan? Karano ringgok di batang kayu tu mancakam, Pak. Mancakam tu jari tigo di muko, ciek di balakang. Ah, tu. Ah, nan di balakang ko nan tak ado dek puyuah. Hanyo buek se sarang dalam samak. Puyuah batino, Bu, ambo ko ka bacarito puyuah batino, Pak. Madok kamari ni. Puyuah batino tu, Ibu, taluanyo ganjia. Ganjia baa, Pak Ustaz? Ado nan tigo, ado nan limo, ado nan tujuah, paliang banyak sambilan. Ayam kalau sudah nyo batalua, manga nyo lai? Manga? Mengeram. Ya kan? Bahasa Indonesianyo mengeram. Puyuah ko kalau sudah batalua nyo lari. Ari paujan mode iko ko tu, sabanta ujan. Ya kan? Ah, kato suaminyo di tapi pamatang, di tapi kobun. Kamalah bini den tadi, ari ka ujan, talua ka dierami. Ya Allah, minta ampun ambo, ya Allah. Walaupun ndak karajo ambo maarami talua ko. Bialah ambo manolong bini ambo, tapi pulanglah nyo baliak, ya Allah. Sambia maram nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga Pak Puyuah maimbau bini ko, Pak. Ibo tiap mandanga. Kalau tadanga dek Apak bunyi tu puyuah, tu tando puyuah jantan tu, jan Apak gaduah. Inyo sadang marami talua. Sampai taluanyo ko manateh, Bu. Kamari se mancaliak, Bu. Lah manateh talua ko, lah baraja lo anaknyo ko tabang. Iyo kan? Batanyo nyo ka apanyo, "Awak, Bang, ko ndak ado amak?" "Itulah, Nak. Amak ko ndak ado malapor-lapor ka apa pai doh. Antah pai jo pacar lamonyo inyo. Antah kama, ndak jaleh doh, Pak. Saba sajo, Nak." Kama induak puyuah tu, lai tahu Ibu? Ka ambo kecekan. Mancari laki ciek lai. Dalam balakinyo, balaki lo baliak. Lah batalua lo jo laki baru tu, ko nyo pai lo lai. Co itu sajolah karajo induak puyuah ko sampai mati dah. Jadi, dek Apak, kalau Apak basiang-siang kobun, basobok jo Apak puyuah batino ko, dabiah sajolah. Beko baka dagiangnyo di rumah, dagiang lamak. Baa manando inyo, Ustaz? Kami caliak puyuah jantan jo puyuah batino tu, bulunyo samo, kami mambedaan. Bunyinyo beda tu. Allah pun ndak amuah doh, Bu. Nyo pabedaan dek Allah. Puyuah jantan kan lah bunyinyo bakecek tadi. Jauah tadanganyo tu. Puyuah batino ko itu sajo. Cir. Cir. Pituak sabanta balaki. Ah, itu karajo. Ha, alun beko malahian. Jadi, apak pasti ado basalah ka ibu, minta maaf ka inyo. "Bu, maafkan ambo yo, ari ka puaso." Tarakhir, anak minta maaflah ka urang tuo. Bab itu, Pak, ridallah fi ridal walidain. Rida Allah tu kita dapatkan kalau orang tua meridai kita. Kalau orang tua mengutuk kita, Allah pasti mengutuk kita. Jadi, Bapak Ibu yang masih ada orang tua, minta maaflah kepada beliau. Kita jadi camat, kita jadi kepala desa, kita jadi bupati karena pendidikan yang diberikan oleh ibu dan ayah kita. Saya jadi ustaz, itu pendidikan ibu saya. Waang sekolah nanti di pesantren. Nah, ini. Jadi, kita ini berhasil dididik ibu dan ayah kita. Untuk itu, minta maaflah kepada beliau. Sudah tu alai, tetangga, awak badakek rumah. Sudah tu sia lai, kawan sakantua. Sudah tu sia lai, ipa bisan. Sudah tu sia lai, anak. Kadang-kadang ado mintuo ko, Pak, talonsong muluiknyo ka minantu. Kalau minantu nan kayo, Sutan Palindih, bansaik, setan dibili je. Ah, kalau ado apak co itu ka mintuo, ka minantu, minta maaf jo ka inyo. Karena minantu itu anak, pasangan anak kita. Terakhir, kami jo Pak Basirudin nan datang dari Sumatera Barat. Sabab kami dek tingga di Padang, banyak jamaah batanyo tadi, jam bara dari Padang. Ikolah kami ditakdirkan jadi mubalig, Bapak. Lah sajak tanggal bara awak pai? Lah ampek propinsi nan kami tampuah. Ko Riau ko terakhir. Sumatera Utara, Bangko, Sumatera Barat. Iya kan? Ako ka pai lo dari Jakarta. Kalau tak amuah lo kami pai, mungkin badoso, Pak. Sabab urang mancaliak di YouTube ingin maundang. Iya kan? Itu urang ko tak amuah nyo di YouTube sajo. Ingin maundang. Ah, tarakhir kami ko minta maaf ka jamaah, kalau ado nan salah. Apak-apak nan tak marokok tadi, maafkan ambo yo, Pak. Kini pailah kalua, marokoklah di lua dari pagi sampai pagi bisuak. Ini dia maaf, Pak. Bu, ado nan manulih pertanyaan. Santan dek pangurus ka muko. Ndak ado, yo. Kalau ado lah takumpuanyo di ateh meja ko jak tadi mah. Ah, barati ndak ado. Pangajian awak ko pas. Pas, ya kan? Cuma ambo manasihatakan nan mudo-mudo nan masih men, puaso kalian nan tingga lalu harus dibayia malakik puaso tibo. Banyak padusi ndak tahu doh nyo, nyo acuah-acuah sajo. Padahal dalam satahun tu ado nyo ndak puaso 5 bulan. Karano haid. Ah, di Padang ado laki-laki ndak puaso, ambo tanyoan haid, wah, indak je. Kan? Ndak puaso tu. Wah, Islam, iyo je. Hanyo ndak puaso, haid ndak lo. Ah, sabab ndak puaso, ndak jaleh lah. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Taluak, sampai lalu ka Sungai Paga, taruih ka Batu Lipek Kain, dalam daerah Koto Tinggi. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu jo ati nan suci, jo muko nan janiah, lah ambo maafkan lahir batin. Ah, pulanglah lai. Ambo pai lo ka desa ciek lai lai. Bu, agiah maaf ambo di. Tu doa ambo, sehat jo alam gaek tu, ya Allah. Jan capek nanyo mati, ya Allah. Ha, ya kan? Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, kok sasuai jo jadwal ambo datang. Ya Allah, suburkanlah sawit urang Sungai Besar ko, ya Allah. Baik Sungai Besar dan maupun Sungai Besar Hilir. Dan mahalkanlah harganya, ya Allah. Jadikanlah orang-orang berkebun ini, kalau sawitnya terjual, bukakan pintu hatinya membagi rezeki kepada orang yang miskin. Dan tetaplah hatinya berinfak untuk masjid ini, ya Allah. Jadikanlah pasangan-pasangan suami istri di kampung ini setia kepada istrinya, sayang kepada suaminya. Dan jadikanlah anak cucu kami yang laki-laki di sini menjadi anak cucu yang saleh, yang perempuan jadi anak cucu salehah. Ya Allah, berilah kesehatan Bapak Camat kami, Bapak Kepala Desa kami, agar beliau sukses memimpin rakyatnya. Dan jadikanlah semua kami tetap membina ukhuwah Islamiyah, persaudaraan, jembatan hati di antara kami. Dan jadikanlah kami seiya sekata, sehilir semudik, memajukan negeri kami ini. Ya Allah, jauhkan kami dari permusuhan, jauhkan kami dari perpecahan. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم صل على سيدنا مولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح قلوبنا كما افتح قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا ديننا دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإيماننا إيمان المؤمنين، وإسلامنا إسلام المسلمين، وصلاتنا صلاة الخاشعين، وقيامنا قيام الخائفين، وقراءتنا قراءة الذاكرين، وذنوبنا ذنوب المستغفرين، ونياتنا نيات المخلصين، وصيامنا صيام الصائمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.